Tere, hea Tallinna liikluspildi vaataja! Tänases saates räägime aktuaalsel teehoolduse teemal, räägime kiiruskaameratest ja nende efektiivsusest, räägime liikluse asjatundjate ümarlauast ja vaatame, kuidas ja mismoodi toimub Tallinna linnas reaalajas fooride juhtimine. Ja nüüd möödunud nädala liiklusraport Tallinna linnast. Suurim õnnetus leidis aset Tallinnas Järvevana teel tunnelis, kus liiga kõrge veok sõitis koos veosega sisse tunnelisse, purustades kõigepealt kõrguspiirangu ja seejärel ligemale 80 meetrit valgustusseadmeid tunneli laes. Eelmisel nädalal andsid tooni taas tagant otsasõidud ja selle üldiseks märksõnaks on jällegi tähelepanematus. Mustamäe teel oli tagant otsasõit, kus osales 3 sõidukit. Möödunud nädalal oli Tallinnas 11 liiklusõnnetust, kus sõideti otsa ülekäigurajal või selle vahetus läheduses jalakäijale. Liiklusraportist on näha, et juhtus kummaline liiklusõnnetus ka Laagna teel, kus BMW sõitis otsa bussile, mis seisis, aga BMW sõitis otsa tagurpidi. Käesolevast nädalast on suletud Türmpuu tänav ja see seondub Gonsiori tänava eeltöödega. On avatud ümbersõit Lubja tänava kaudu, kuid see on hetkel ülekoormatud, nii et üleskutse liiklejatele. Palume võimalusel Laagna teelt Lubja tänavale sõitmist siiski vältida ja valida ümbersõiduks pigem Peterburi maantee. Endiselt on aktuaalne teehooldusküsimus. Eelmisel nädalal mitmed liiklusõnnetused nii Tallinnas kui väljaspool Tallinnat seostusid just teehooldusküsimustega. Kuna teema on aktuaalne, siis järgmiseks küsime konkreetselt küsimusi Tallinna Kommunaalameti juhataja asetäitjalt Tarmo Sulelt. Tarmo, Tallinnas on 1100 kilomeetrit teid ja tänavaid. Lumi sajab nendele tänavatele praktiliselt samaaegselt. Kui palju on teil lumetõrjeks tehnikat? Tõepoolest lund sajab tervel Tallinnal korraga ja paraku paljude liiklejate ootus on ka see, et sama palju sajaks ka lumesahkasid, kui sajab lund. Aga tegelikult see nii ei ole. Teede seisundi nõuded on kehtestatud teede taristuministri määrusega, mis on siis kõikidele teehooldajatele tegevuse aluseks ja seal on siis kirjeldatud väga konkreetsed tingimused, kui kiiresti, missuguse tasemega seisunditänavad peavad siis hooldatud saama. Ja väga täpselt on kirjeldatud, millal peab olema tehtud libedusutõrje, millal peab olema tehtud lumetõrje ja millal peab see kõik jama olema siis kokku kogutud, mis seal tänavamaa peal kokku seguneb. 1100 kilomeetrit. Miks ei võiks olla siis neid lumetõrjemasinaid, kloriidide masinaid nii palju, et jätkuks koheselt kõik ära katta? No, see on hea küsimus, võib-olla kui oleks tegemist piiramatu eelarve tingimustega. Aga täna me oleme võtnud ikkagi aluseks selle, et meil on riiklikud normid, mis on ette kirjutatud ja vastavalt sellele on siis sõlmitud hoolduslepingud ja sealt see hind siis tulenebki, et me kulutame selle peale ümmarguselt siis 14 miljonit eurot aastas. Selge on see, et tee seisundi taseme saavutamiseks kulub teatud aeg ja on periood, kui siis sõidukijuht peab tegelikult ise hindama neid teeolusid ja siis vastava sõidukiiruse ja pikivahe tagama. Millal te alustate teehooldust? Kas siis, kui on esimene sõiduk avarii teinud või on teil mingid teised põhimõtted? Siin jällegi annab see sama teede seisundnõuete määrus ette väga konkreetse reeglistiku ja siin on nüüd suur erinevus sees võrreldes maanteedega, kus alustatakse siis libeduse tõrjega ja lumetõrjega kas siis lumesaju lõppedes või kriitilise lumepaksuse saavutamisel, siis linnades on see täpselt vastupidi, et lumesahad või siis hooldustsükkel algab lumesaju algusest, mis tähendab seda, et see on nüüd viimane hetk, millal libedusutõrje tehnika välja sõidab, aga on ka üks erisus, et linnades on kehtestatud ka ennetav
libeduse tõrje tingimus, mis tähendab siis seda, et kui ilmaprognoos vähegi näitab, et hakkab libedaks minema, tekib jäite oht, külmumise oht, lumesadu algab näiteks paari tunni pärast, siis tegelikult juba sel hetkel sõidavad kloriidikoormad välja ja alustavad libeduse tõrje protseduuridega. Oleme tulnud kaameratega siia keset liiklust, et küsida liiklejatelt, mida arvavad nemad. Kas teed ja tänavad on hästi hooldatud? Ma arvan, et paremini kui keskmiselt. Libe ei ole? Ei, täna küll ei olnud. Täna oli päris hästi. Kas Tallinna teed ja tänavad on hästi hooldatud? Libe ei ole? No vahest ikka on, aga suurem osa mitte. Et ütleme vist normaalsed. Koolidel ikka natukene on jääd, et seal palju libeiseb. Libe ei ole sõita? Ma ei tea, ma olen palju sõitnud. Minu jaoks ei ole libe. Ega ma ei kiirusta ka. Teie olete jalakäija. Kuidas te hindate Tallinna tänavad? Kas Tallinna tänavad on hästi hooldatud? Need tänavad, kus mina käin, need on üsna hästi küll hooldatud. Libe ei ole kõndida? No natukene on, jah. Kui vaadata siin kuskil teistes riikides ringi, siis no ütleme, meil on puhas, meil ei ole nii palju prügimaas, ma ei oska nagu talvel ka kurta nüüd, et... Libe ei ole? No eks ikka on, aga ütleme, kui me elame sellisel laiuskraadil, siis see on nagu paratamatus, et siin väga nagu vinguda ei ole mõtet liiga palju, et... Laagna teel oli väga libe eile, väga libe oli. Täitsa oleneb piirkonnast, et on kohti tavaliselt, Lasnamäel on puhtad, Mustamäel ma ei ole väga palju käinud, et ei oska öelda, Õismäed ka mitte. Kesklinna võib-olla selles suhtes kõige libedam. Vaataja küsib, et miks ei panda maha liiva? Vanasti pandi liiva, aga nüüd pannakse mingisugust valget pulbrit. Mis asi see on? Libeduse vahendina kasutatakse kloriidi. Tegemist on siis naatriumkloriidiga, mida võib ka söögisoolaks nimetada. Ja liiva Tallinnas ei ole kasutatud vist juba 20 aastat. Peamiselt selle negatiivse keskkonna mõju tõttu kevadel, kus on väga palju niigi tolmavat ja ringi lendavat tolmu, siis liiv tekitaks seda oluliselt juurde. Ja Tallinnas on siis libeduse vahenditeks valitud ainult kloriidid ja tänavatel, kus kloriide ei tohi kasutada, kasutatakse graniitsäelmeid. Teadaolevalt naastrehv lõhub teekatet, samuti ka teekatte märgistust purustab. Et kas on mõni iseloomustav parameeter või number, mis iseloomustab, kui palju aastas näiteks Tallinnas teekatet lõhutakse või mille järgi seda hinnata? No, neid numbreid on olnud päris mitmeid, et esimene on see, et üks naastrehvidega sõiduk 100 kilomeetri läbimisel suudab üles tõsta 3,5 kilogrammi siis teekatte materjali, mis on võrreldav sellise päris korraliku telliskiviga, või siis teine number, mis iseloomustab ka naastrehvide kasutust kogu talveperioodil, on see, et kevadel kokku kogutud puistematerjalide hulk tänavatelt ja seda on siis üle 6000 tonni teekatte materjali ja siis talve mustust, mida kokku kogutakse. Et seda võib ka väljendada üle 400 veoautokoorma täie siis teekatte materjalina. Ehk siis talve jooksul meie autod Tallinna linnas freesivad üles 6500 tonni teekatet, mille te siis olete kevadel sunnitud kokku koguma. Jah, lisaks selle, et see tuleb kokku koguda, see tuleb ka taastada, et siis algab see hetk, kui taastusremondid käivituvad. Üks asi on taastamine, teine asi on see rahaline pool, aga kuidas inimese tervisele mõjub see teekatte naastrehvide poolt freesitud tolm ja teekatte märgistuse freesitud tolm? No, eks see ongi peamine põhjus, mille pärast me neid lamellrehvi kampaaniaid üldse teeme, et Helsingi linna ja veel mitmed osapoolte poolt läbi viidud naastrehvi uuring ütles, et see tolm on tervisele väga kahjulik, sellel on väga palju erinevaid mõjusid, alates enneaegsetest surmadest, ülemiste hingamisteede haigustest, kuni ka laste astmani välja. Et me oleme teinud kõik, et seda võimalikult vähendada ja tegelikult on ka talvisel perioodil just seesama kloriidi kasutus on väga hea tolmuosakeste siduja.
et nii kaua, kui kloriide kasutatakse, siis ka see hoiab tolmamise tasemed natukene alla. Äkki mõni näide prioriteetsest objektist, kus te siis libeduse tõrjet tagate eelisjärjekorras? Kui nüüd tõusudest rääkida, siis kas või seesama Tartu maantee mägi, mis on siis bussijaamaga vahetult külgnev, kus on väga suur liiklustihedus, et sinna on nagu päris keeruline üldse liikluse sisse seda lumesahka või puisturit siis ära mahutada. Ja meie hoolduslepingud on ka üles ehitatud selliselt, et ainult tõusude jaoks peab olema meil lepingupartneritel kokku 22 tehnikaühikut, mida paljud linnakodanikud on märganud, et nad seisavadki nende tõusude peal ja kui siis ilmastikuolud seda eeldavad või hakkab ilm pöörduma, siis hooldusprotseduuridega alustatakse juba ennetavalt. Teie seisund ei ole ainus, mis tagab liiklusohutust. Oluline on ka liiklusjärelevalve. Maanteedel ja Tallinnas on mõnda aega töötanud kiiruskaamerad. On seisukohti, mis ütlevad, et kaamerad täidavad oma eesmärki, on seisukohti, mis vaidlevad sellele vastu. Küsime Maanteeameti liiklusohutuseksperdilt Villu Vanelt. Tallinnas on nüüd juba mõnda aega töötanud ka kiiruskaamerad koostöös siis Maanteeameti ja Politsei- ja Piirivalveametiga. Teadaolevalt Maanteeamet on varasemalt juba tükk aega hoidnud töös kiiruskaameraid ka suurematel magistraalidel. Et kuidas on Maanteeameti hinnang nendele kiiruskaameratele, et siin osad vaatajad on meile kirjutanud, et nendest kiiruskaameratest ei ole mingit kasu, et ainult kiiruskaamera juures võetakse hoog maha ja kahe kiiruskaamera vahel ikkagi sõidetakse nagu tahetakse, et kuidas see pilt siis tegelikult on? No eks sellega tehti algust ju tegelikult enne 2010. aastat, päris tükk aega tagasi ja tollal me arvestasime kaamera mõju natuke laiemale alale, kui see tegelikult reaalselt ühel kaameral praegu on, et tollal ei olnud lihtsalt seda juhil nii palju ja nii täpset informatsiooni käes. Et praegu on olukord tõepoolest selge, et sul on nagu võimalus iga kaamera juures korraks pidurit vajutada ja siis edasi kihutada, eks ole. Me nagu lootsime, et see kaamera mõju on laiem. Praegu ta tegelikult elu näitab, et sa pead nagu kaamera panema täpsemalt sellesse kohta, kus sa tahad seda kiirust alla tõmmata. Vaatamata sellele tegelikult on kaameratel ikkagi mingisugune laiem mõju ja üleüldine mõju, et ta ikkagi vesteldes ka inimestega, paljud on öelnud, et peale seda, kui nüüd kaamerad tulid ja peale seda, eriti kui need on nüüd juba väga paljudes kohtades, nad on muutnud oma harjumusi, nad ei viitsi nagu jälgida seda üksikut kaamerat, pigem nad panevad oma püsikiiruse hoidjale sellise kiiruse peale, et ta saab nagu terve tee rahulikult sõita, et ta ei pea seda sealt navigaatorist seda kaamera märguannet üldse ootama. Ja nii ta teeb näiteks Tartu maanteel, aga tegelikult on see, et see harjumus on sellest välja kujunenud ja sõidetakse selle sama vaiksema kiirusega ka mujal. Nii et ma olen küll veendunud, et see mõju lisaks sellele reaalsele kohale, kus kaamera on ka veidikene laiem. Palju on räägitud kiiruskaamerate kasulikust efektist, on ka teistsuguseid arvamusi, aga läheme küsime inimeste käest, mida arvavad kiiruskaamerate kohta nemad. Kas kiiruskaameratest on kasu? No minu meelest nad ikka distsiplineerivad ju sõitjaid. Et ikka võtad ju hoo maha, kui tead, et kiiruskaamera tuleb. Ma arvan, et Tallinn-Tartu maanteel näiteks täna sõidetakse küll korralikumalt kui 10 aastat tagasi, et päris niimoodi väga suurel kiirusel minust mööda enam ei sõideta. Kindlasti nad distsiplineerivad inimesi, juht eriti, ja ma arvan, et neid võiks rohkem rakendada. Ise ei ole trahvi saanud? Kaamerast ühe korra küll. Natuke liiga palju. Et kiirustajad, siis kui kiiruskaameraid ei ole, siis kiirustavad samat moodi ja enne kaamerad lihtsalt tõmbavad enda loo maha. Kas olete ise ka saanud kiiruskaamerast väikse trahvikese? Jaa, 2 korda olen saanud. Ütleme nii, et läks mingi 7 kilomeetrit üle. Ühesõnaga inimesed nagu vaatavad neid kaameraid ja siis võtavad kiirust vähemaks, kui nad kihutavad.
Kust ja kuidas saavad alguse lahendused, mis on liikluses ohutud? Teadaolevalt korraldab Maanteeamet iga teatud aja tagant liiklusasjatundjate ümarlauda. Meil on ka vaataja kirjutanud ja küsinud, et kust kohast ikkagi tulevad sellised mõtted ja ideed ja et kas see on ühe inimese mõte või ühe ametniku fiks idee mingit asja rakendada, et äkki mõne sõnaga, mis asi on liiklusasjatundjate ümarlaud ja kes on sinna ümarlauda kutsutud? Liiklusasjatundjate ümarlaud on selline vaba foorum, mis 4 korda aastas käib Maanteeametis koos. Siia on kutsutud nende ametkondade esindajad, kes tegelevad liiklusohutusega, lisaks nüüd siis majandusministeeriumile ja siseministeeriumile, ka ju tegelikult Sotsiaalministeerium, haridusministeerium, autokoolide esindajad. Seal on siis kõik sellised liiklusasjatundjad, kes igapäevaselt nii-öelda puutuvad kokku erineval tasandil, kas siis õppe poole pealt, liikluse korraldamise. Mingisugune puutumus liiklusohutusse on, eks ole, Hamtel käib näiteks meil kohal, eks ole, on sõidukite maale toomine, sõidukite vanus. See liikluskindlustusfond, eks ole, et enamasti jah, see on laiemas mõttes nagu liiklusega, liiklusohutusega kokku puutuvate selliste inimeste kogunemine, kus siis kuulatakse, mida on uut ja huvitavat, keegi kuskil näinud, keegi kuskil lugenud, keegi midagi teinud ja arutatakse ka probleeme ja arutatakse ka mingisuguseid seadusemuudatusi, mida kavatsetakse teha ja püütakse siis vaagida, et on need asjad mõistlikud või on midagi, mida võiks nagu natuke teistmoodi teha. Nii et... See on siis nagu liiklusideede genereerimise inkubaator? No mõnes mõttes jah, seda ka, aga ta aitab vahetada, ta on koht, kus vahetada informatsiooni, käia välja uusi ideid, tõstatada küsimusi, tõstatada probleeme, leida neile lahendusi ja selline mõttevahetuskoht on ta võib-olla kõige rohkem. Tallinna valgusfooride kohta on mitmed vaatajad esitanud rida küsimusi. Sellest tulenevalt ka tänases saates räägime Tallinna foorindusest lähemalt. Tallinna foorinduses on olnud suurem edasiminek aastal 1979 ja järgmine tiigrihüppe leidis aset aastal 2015. Kas ja kuidas ning mida igapäevaselt foorikeskuses tehakse, küsime Raimond Nõugastilt. Kui palju on täna Tallinnas valgusfoore? No foore on, ütleme, fooripäid on väga keeruline öelda, aga fooriristmikke on circa 350 ja neid juhib circa 250 foorikontrollerit ja siis peale selle on siis veel meil lisaseadmeid nagu seireseadmeid ja ka siis liikluskaamerad. Küsime kohe ära vaataja küsimuse. Filmides on näha, mismoodi pahad poisid häkivad foorisüsteemidesse sisse ja teevad seal, mis tahavad. Kas see on foorisüsteemide puhul Tallinnas võimalik? Nüüd sellist juhust, kus kahest suunast saaks rohelist korraga peale lubada, see on maksimaalselt välistatud. Seda nii-öelda konflikttabelit saab muuta ainult kohapealsed kontrollerist, et nagu filmides seda tehakse kuskilt kaugelt. See ei ole või Tallinnas kasutusel olevas foorisüsteemis võimalik. Või ütleme 99,99% ei ole võimalik, et alati peab jätma mingisuguse protsendi nagu ikkagi superhäkkeritele. Iseenesest tõesti valmis fooriprogramme on võimalik kaugelt vahetada. Ehk siis see toimub suurte lumesadude puhul näiteks, kus autode nii-öelda stardiaeg on nagu aeglasem ja siis on vaja kuidagi leida võimalust läbilaskevõime suurendamiseks ja siis pannakse nii-öelda tipptunni programm peale ka tipptunni väliselt. Foorisüsteemid on sellised, mis siis annavad fooripeadele ehk siis nendele lambikestele, mida me näeme, roheline, punane, kollane, tuli, eks ju, impulsi ja sõidukijuhid lähtuvad sellest. Vaataja küsib, miks on punast tuld
nii palju ja miks on rohelist tuld vähem? No see on perspektiivist, et kõik tahaksid rohelist saada ja kõikidest suundadest. Selge see, et kõikidest suundadest rohelise andmine ei vii kuhugi, et seda tuleb nagu võrdselt jagada ja nüüd küsimus on nendes valikutes, et kuidas me seda jagame siis. Et eks siin on teatavad standardid, teatavad nõuded ja teiselt poolt siis igal linnal on omaette või omamoodi natukene lähenemine asjadele, et kes teeb pikemaid fooritsükleid, kes teeb lühemaid fooritsükleid, kes lubab pool ja pool teeületused või siis täisteeületuse jalakäijatele, kes prioritiseerib ühistransporti ja nii edasi. Et ka Tallinnal on selles mõttes oma nägemus sellest asjast ja praegu kasutusel olev lahendus on parim. Mis asi on foorisüsteemides kaitseaeg? Kaitseaeg on siis selline aeg fooritsüklis, kus põhimõtteliselt lastakse lõppeva rohelisega kas siis pööret sooritav või siis jalakäijate teeületust sooritav liiklusvoog ära lõpetada ja samas teisest suunast ei ole veel lubavat fooritult süttinud. Ehk siis jalakäijatele see tähendab ennekõike seda, et kui teile teeületuse lõpus kustub ära roheline teeületust tubav foorituli, siis tegelikult on veel teeületuse lõpuni on teid kaitseb kaitseaeg, eks see on arvestatud, et jalakäija saab oma manöövri lõpetada. Punase valgusfoori taga olla on liiklejale kõige raskem. Ka jalakäijale on raske olla punase foori taga. Mõnedes linnades on aga leitud toredaid lahendusi, kuidas muuta punase tule ootamine meeldivaks. Siit ka üks näide laiast maailmast. You're shaking your head, well I'll be shaking my ass, cause I'm born to dance. I wanna shake it and shake it and shake it, shake it and shake it, girl. Do you wanna shake it? I wanna shake it and shake it and shake it, shake it and shake it, yo. Watch me dance now. Kui sagedasti esineb fooririkkeid? Fooririkkeid, niisuguseid fataalsed esineb circa 1 päevas, aga me ei saa tihtipeale nagu, ta ei ole, ütleme siis otseselt fooririke, vaid elektrienergia rike on ka problemaatiline, sellepärast et selge, et kui voolu ei ole, siis ka foorid ei tööta. Kõik Tallinna ristmikud on ehitatud selliselt, et paralleelselt fooridega on olemas liiklusmärgid, mis korraldavad selle ristmikul siis liiklust senikaua, kuni ei ole fooride töö taastunud. Seega, kui valgusfoorid ei tööta, tuleks vaadata üle liiklusmärgid ja lähtuda nendest. Kui valgusfooril punane tuuli ees, siis ütleb ta sulle peatu väike mees, oot trollibussid, trammid ka peavad punases ootama. Ja hetkel on siis foorikeskuses monitoorimisel üks konkreetne ristmik, kus siis sõidukid sõidavad, et paari sõnaga, miks ja mida te teete? Et me vaatame, mis oli nagu selle liiklusõnnetuse põhjuseks, et ka meie peaksime omalt poolt aru saama, et kas saab midagi fooriprogrammis muuta. No siin on näha, kus praegu jalakäijale otsa sõideti või riivati jalakäijat, et kuidas nüüd meie peaksime antud olukorras tegutsema ja kas on mingit võimalust meil midagi drastiliselt muuta, et sellist olukorda vältida? Siin nüüd vasakpoolse ekraani peal jooksevad teil värvilised pliiatsid, et mis asi see on? See on nüüd fooriprogramm, mis näitab reaalajas, mis seal toimub siis erinevates suundades ja kaasa arvatud on siin näha ka andurite väljakutsed. Ja siis pannes kokku selle videopildi ristmikult ja vaadates reaalselt fooriprogrammi tööd, on võimalik siis analüüsida seda, kas on vaja midagi muuta selleks, et see muutuks ohutumaks see ristmik. Täpselt nii, jah.
ja Tallinna liikluspildi saate salvestuse ajal juhtus liiklusõnnetus Järvevana tunnelis ja järgnevalt siis ka mõni hetk sellest, mis järgneb Foorikeskuses ja Tallinna Transpordiametis siis, kui selline õnnetus aset leiab. Oi jumal, anna kannatust, mis see on? Keegi on oma mingi lasti maha visanud sinna vist. Kuule, aga siis äkki teed kõne Häirekeskusesse ka igaks juhuks? Tervist, Lembi Transpordiametist olen. Sellise murega helistan, et Järvevana tunnelis on suunaga Peterburi tee poole mingisugune last maha kukkunud ja seal hakkab tekkima ka ummik. Võimalik, et on õnnetus ka. Võimalik, et on õnnetus ka. Ma täpselt... Post on maha sõidetud. Post on justkui nagu maha sõidetud enne tunnelit. Kõrge veosega veok sõitis sisse kõrguspiirajasse. Sõitis selle nii-öelda pilbasteks ja sõitis edasi tunnelisse. Lõhkudes tunnelis kuskil 80 meetrit valgustus- ja elektriseadmeid, mille tõttu 1,5 tundi on nüüd suletud Ülemiste tunnel suunaga Peterburi teele, mis tähendab seda, et täna õhtusel tipptunnil on oodata ülisuuri ummikuid Mustamäel, Õismäel ja Kristiines. Et liiklejad, kui on võimalus vältida Mustamäge, Õismäge ja suunda Järvevana teel, siis palume seda teha. Need olid tänase Tallinna liikluspildi teemad. Hea liikleja, kui sinul on juhtumisi, mis on jäänud pardakaamerasse või videosse või sa soovid oma juhtumist rääkida ka teistele ja sellest oleks abi liiklusohutuse suurendamisel ja tagamisel, siis ole hea, saada märksõna või anna ennast märku Tallinna liikluspildi Facebooki kontol. Täname vaatamast ja soovime teile ohutut liiklemist.